Khai le kuai, Zomite i omna ciatah i dam kim tek hiam cinah Tongkum Media paninah hong muak kik leuleu inah tuninah live tawm khat bawl nuam hanginah bang thu kigen khawm a, bang thu gen khawm ding hiam cih i ngaihsut tak cianginah tuni pen kha 7 kha, July kha 19 ni Sunday ni hinah World Cup zong tuni a man ni ding hitanah dente World Cup zong a thei nuamte dinginah update na tawm khat zong bawl to nuam hanginah tua manah tuninah i gen khop ding ahih leh zani a kong post khiat ahi, zani gen ding i ci hi napi inah hun kingah lo, hun lem lo ahih maninah a gen thei lo i hi a, ahi zonginah tuninah kikum khawm thei ding le kimu khawm thei dinginah Pasian in cidamnate a kuamah ciat hong pia manin nakpi takin i lung a dam mahmah, lungdam mahmah hi hang. In tuinah i thulu ahi Zogam Zomite a dinginah a lungdamhuai thu cih i guang a, tua thu inah bang hiam cih leh a diakdiakinah Zogam Zomite a ding a lungdamhuai thu i cih tak cianginah a beisa hunte i et kik kul a, tuate ah nidanginah a diakdiakinah tunai a hong kumpi lam pana zong hong kipia hi. Zomite i hamphatna, Zogam a dinga hamphatna i ngahna ahi Tuithang inah mi hong ngahkhia ta hi cih thu i zak maninah nakpi takin i lung a dam mahmah hi. A diakdiakinah Tuithangte lawm le gualte zong honpi khat om neih manunah Tuithangte bang nakpi takin hong lungdam pha diak inginah i media zong tha nong piaksak zel nadingunah Tuithang mite zong hong zawn phapha inginah in i YouTube channel zong pen Tongkum Media Channel mah i cih hinah tua zong subscriber hong meksak nai lo ten zong subscriber na meksak unla, like, share khawng teng tha hong panga, mam panga nong panpih zel nadingun zong hong thum inginah i media limlim tha hong pia khempeuh tungah nakpi takin lungdamna thu zong hong ko phapha hi inginah tuni i gen ding i cih mah banginah Zogam Zomite a ding hamphatna hon khat kingah ta, kingah hi, lungdamna om hi i cihna thu tawh kisai inah i nungsang lam i et kik cianginah a hun, i hun beisate i et kik cianginah nidanginah kumpi a sem om toto ta mah leh a diakdiakinah Zomite le Zogam a dinga a lungdamhuai thu hong pai thei zel pen koi lai pan hiam cih i et tak cianginah galkapte sep sunginah Zomite inah hamphatna kingah phadiak hi. Bang hang hiam cih leh a beisa a NLD hun sungin zong hamphatna, khuasunga ding hamphatna cih dan a ngah khawng zong i om kawikawi hanginah tua dana gambup, minam bup a ding, khuabup a ding cih dan khawng a ngah taktakna a tawntung a ding cih dan khawng om ngei khol lo inah in hih galkap khut sung panah a diakdiakin Zomite banginah hamphatna kingah phadiak hi cih pen mu thei hi hang. Tua i mah banginah a diakdiakin Zomite inah kuakuan i theih dinginah, Zomi i hih nak le i theih dinginah hih galkapte pen i gal hi peuhmah lo inah ei a dinga hamphatna hong pia dente hi zaw hi cih pen i tel mahmah pah ding hi. In pawlkhat inah galkapte pen hoih kei i cih hanginah a diakdiakin ei Zomite a dinginah a hoih mahmahna pen hong kilang toto hi. In Tedim district zong, Tedim zong district a ngah nadinginah koi lai pan kingahkhia hiam cih leh galkapte khut sung mah pan galkapte hong piakna tawh district Khazai a kingah hi inah, tun Tuithang zong miuh hong ngahkhia leuleu huai maninah Zomite, Zogam Zomite a dinginah galkapte muhdah gawp thei lo inah, hoih lo hi cia etkhelh gawp ding lo inah Zomite le Zogam a dinginah hong uk kumpi galkapte pen i muhkhelh gawp ding om lo hi cih pen a masa in ah kigen nuam hi hang. In ah a beisa in ah kumpi om toto ta mah leh Zogam le Zomite hih banga hamphatna taktak hong pia pen kumpi tawm mahmah in ah galkapte khuk hong sep sungin ah Zogam le Zomite a ding hamphatna pen kingah zawsop ahih mah bangin ah hih galkapte pen Zomite in a diakdiak i muhdah gawp nading omsa lo ka hi hi cih tua thu khat ah hong gen nuam hi ing. In ah tu in ah i gam lam zong, i Zogam lam zong i huih nundan hong manto deuhdeuh ta in ah i nuntaknate hong kilamdang to in ah i gam lam zong nuntak gim hong bangto semsem ta in ah i omdante a beisa a lunggimna kum 3 kum 4 bang i tuakte tu in ah damdam hong vei hiaihiai ding in ah hong kipan ta in ah lungdam huai mahmah ta hi. I Zogam sung nuntak gim hong bang in ah huih nundan hong kilaih pianpian, hong kilaih toto ta ahih man a lungdam huai mahmah thu hi cih pen mu thei hi hang. Tua ahih manin ah hih Zogam sung tu in ah hih dan ah i nuntakna pen hong bang ciang nuntak gim a bang zaw, i huih paidan, i huih nundan khat a man, hong mansak zaw kua hiam cih i et tak ciangin ah galkap, Kawl kumpi galkapte hi cih pen kimu hi. Daihna, galkapte tua danin hong that, i gam lamah hong that tak uh ciangin ah i gam lam nuntak gim hong bang zaw in ah mipi a dinga nekzonna, sumzon paizonna, lo khawh singpuakna pen hong nuam zaw le kilawm ta hi. Tu in ah Kawlpi pan Cikha dong ah bang mawtaw a liante pei 10, pei 10 le pei 2 2 neite bang pen kizui ziahziah thei ta, tai ziahziah thei ta cih khawng zong om ta ahih manin nak lungdam mahmah hi hang. A beisa kum bangzah hiam, kum 3 kum 4 sung bang pen tua banga tai thei cih sa thadan ah i khua na lengah, i khua i tuite na lengah lungmuan om lo in ah gal kitai kawikawi dinmun ah i tun manin dahhuai mahmah in ah tu in ah tua i gen mah bang i gam pen nuntak gim hong bang zaw ta, i huih nundan hong man zaw ta ahih manin ah nakpi takin lungdam toto hi hang. In tua i gen mah bangin ah Zomi le Zogam a dingin ah haksatna hong pia sangin ah hamphatna hong pia kua hiam cih i et tak ciangin ah galkapte, galkapte in ah kumpi hong sep sungin ah hamphatna sangte zong a tuamtuam zatote zong hong pia zaw hi i gam leilei ah maw. Zomite pen hong phung vuh zaw hi cih pen mu thei hi hang. In pawlkhat in ah online te ah lai i gelh mah bangin ah Zomi state na leng hong piang ding hi cih pawlkhat in at mah bangin ah hih thu khawng zong a lunglut huai mawh lo, hong tangtung thei mawh lo khat thu hi. Bang om hiam cih leh galkapte in ah Zomite state khat cih hong pia ziau leh mangpi khat hi piak, kumpi khat hi piak pen kuaman hi lo hi, Zomite in state ngah lo hi ci thei lo ding ahih manin ah Zomi state na leng i ngah theih nading ahih nak leh galkapte pen langpan sangin ah mai biak lel leng hoih zaw ding hi. I mai biak lel in ah Zo i gam leilei ah hamphatnate ngah mengmeng lel leng ei a ding hoih zaw lo ding hiam cih pen ka ngaihsutna khat hong genkhia hi ing. Tua banah tun tua den a i gen mah bangin ah Tedim in ah district Khayai i cihcih district pen hong ngah in ah Tuithang in tun miuh hong ngah to leuleu in ah Zomi Zogam a dingin ah hamphatna a kingah toto in suakta in ah tua ba tua den a i gen mah bangin ah a lianpi state maw, Zomi state cih na leng pen hong pian theih nading a Zomite i kipumkhat a khut khat, khut khat khai, khe khat khai maw, khut khat tawi, khe khat khai bangin ah i kipumkhat a lawng khat a i din nak leh hih Zomi state i cihcih zong pen hong piang mawh thu dih lo. Kipumkhatin kilungtuak mahmah peuh leng pen Zomi state na leng pen galkapte lungkimsak lel leng amau pen Zomi state ci-in ah hong pia ziau leh a hi thei thu ziau ahih ciangin ah galkapte pen simmawh a, bawlsiat a, langpan sang in ah, a maihu en lel in ah, Zomi State ngah theih nading hanciam lel leng hong pia ziau thei thu ahih man in ah, hih pen ngaihsut huai pha mahmah hi. Tu-in ah zong Tuithang khua in ah miuh ngah ziau in ah, hamphatna pi khat hong hi ziau hi. A beisa hun sungah Tuithangte bang zong, amau zong miuh deih mahmah in ah, a seuh hun uh, a seuh zo pen hong sawt mahmah hi. Ahi hangin ah kumpi kilaihto kilaihto ta leh kuamah a pia om lo in ah, tu-in ah galkapte khut sung panin ah galkap kumpi in ah Tuithangte miuh na pia ziau in ah, Tuithangte ding hamphatna hong hi ziau hi. A Tuithangte bek hi lo in ah Zomi Zogam ading i hamphatna pi hong hi pah hi maw. Tuithangte bek hampha hi lo in ah, a diakin ah amau a Tuithangte le khua, Tuithangte ading in ah miuh ngah lian ahih man amau pen nambat khatna pen a hamphatna lianpi uh hi in ah, a zom ah Zomi khempeuh le Zogam ading ah miuh khat kibehlap hi ta ahih man in ah, Zomite zong i hamphatna pi hi. Tuithangte bek hampha hi lo in ah Zomi khempeuh i hamphatna hi cih pen kimu thei pah hi. Tua mah bangin ah hanciam to in ah hih galkapte lungkimsak lel in ah, do lo lel in i gam khawng a simmawh se lo in ah, Zomite kipumkhat in ah, tua i gen mah bangin ah lawng khatin tui bang luang khawm in ah, lawng khatin om thei in ah, khut khat khai khe khat tawi bangin ah i om theih nak le, i kipumkhat theih nak le, tui bang i luankhop nak le, hih Zomi State cih zong hong piangmawh lo, hong piangmawh ding hi lo. Galkap kumpi in hong pia ziau le ahi thu, hong pia thei lua, hong piak nak le kuaman Zomi State no ngah lo ci-a hong sut thei ding zong om tuan lo, hong kankuat thei ding zong om lo. Kumpi khat i piak ahih man in ah a piang thei thu. Tua ahih ciangin ah Zomite pen tu-in ah zong i nuntakna kum 3 kum 4 sung hamsatna i tuak sangin ah, tun i nuntaknate hong nuamto zaw deuhdeuh cih kuakuan mu ta ahih mah bangin ah i pilvang mengmeng ding, i ngaihsutnate i laih mengmeng ding maw, tua kisam mahmah hi. Koi lamah pai leng, koi cih ngaihsun leng i gam khangto ding, Zomite kikhangto ding a, Zogam khangto ding hiam cih ngaihsun a, i lungsimte i hei mengmeng theih ding kisam mahmah hi. Tu lian laitak bangin galkapte simmawh kul lo in ah maivil ziau lel leng Zomi State zong pia thei, hong pia mawh ding hi lo. Lungkimsak peuh leng mihing i lungkim nak le na pen lianpipi a kipia thei, a sem thei uh, a kisem thei mah bangin ah galkapte lungkimsak lel in ah hi lel leng, i MP-te khawng muang mahmah lel in ah, i MP-te khawng lungkimsak mahmah in ah i gam ading na lianpi in sem un ci-in ah hanthawn in ah tha pia leng, i gam sungah na tampi in sem zo lo mahmah ding uh hi. Maw, tua ahih ciangin ah Zomite in ah tu-in ah i maban ah Zogam sung nop nading, khantoh semsem nading i ut leh kumpi sem peuhpeuh pen langpan sangin ah maibiak hoih zaw hi cih pen hih Tuithangte miuh ngahna tungtawn ahi zongin ah, Tedim in district i ngahna tungtawn ahi pan zongin ah kimu thei pah hi maw. Tua ahih mah bangin ah Zomi le Zogam, Zogam le Zomite i khantoh ding, i gam i lei a hoih ding i ut leh kumpi sem peuhpeuh langpan sangin ah mai et ziau in ah, mai vil ziau leng hamphatna i gam le i lei, i minam sungah hong tung zaw ding a, i lungmuanna om zaw ding, i gam hong bit zaw ding, i nuntak zonna hong baih zaw ding cih pen mu thei ta ahih mah bangin ah Zomite tua kipatin ah hai gamtat lo in ah online khawng ahi zongin ah a mun a mual a om Zogam, i gam i lei a omte mahmah in zong thu deihtang ngaihsun in ah galkapte khawng kap gawp a sim gawp sangin ah i gam sungah om hithiatsak lel, simmawh kul lo, tua sangin ah mai et ziau in ah i khua i tui, i gam i lei a khantoh theih nadingin ah hihte in bang hong pia thei ding hiam, hong piak theih dingte nget mengmeng a ngah mengmeng sawm ding hiang cih pen tua lamah deihtaka i lungsim i ngaihsut a, i khinkhai mengmeng ding kisamsa zaw ing inah, tua mah banginah tuinah Zomite pilvangin om ding hiang. Zogam, i gam i lei, i minam sung i daihsak nopa khantohna lam i ut a, i minam sung khangto in, i gam khangto in, i gam nop ding ut leh kumpi sem peuhpeuh pen langdo sangna mai et lellek ia di hamphatna ong om zaw ding hi cih pen tuni inah a kigen nuam phapha hiang. In i thulu om mah banginah Zogam le Zomite a ding a lungdamhuai thu i cih mah banginah tunah Tuithang inah Myo ngah, Tedim inah Khazai ngah, district ngah, Zomite pen tuate i ngah theihna bang pan galkap kumpite pa tempiak ai mah banginah tua ong piate simmawh ding hi lo inah lungkimsak ding hi lel hi. Hih dan a ong pia thei i minam le i gam ong pahtawi thei ding, ong sangkhai thei ding, min ong huh thei, ong panpih thei ding kumpite pen langpan lo inah mai bil ziau zaw ding hiang cih Zomite inah ngaihsun pha mahmah ding hiang. Inah pawlkhat banginah galkapte deih lo cih dan khawng i paupau pen i hamphatna ding pen a deih lo i hiam cih khat ngaihsut huai zaw inah tuinah Tuithang Myo ngah lungdam mahmah, bang hang i gam, i Zogam, Zomite i gamah Myo khat kibehlap hita. Tedim inah Khazai ngah, district ngah lungdamhuai, Zomite a dinga district a kinei hita. Mailamah Zomi state ngom theih nadinginah tua i gen mah banginah Zomite kipumkhat inah tui bang luangkhawm inah i sepkhop nak le i gam i lei i zunkhop nak le i Kawlgam bup kumpi ong sem peuhpeuh langpan lo inah i mai eta i mai vil zawh nak le Zomi state cih zong kingah ding hi cih pen hamphatna Zogam le Zomite a ding hamphatna lungdamhuaina, lungdamhuai thu pen ong ging toto lel ding hi. Tua i mah banginah mailam i nuntakna dingte sungah i gam i lei hamsatna i tuaksak nop kei leh Kawlgam a uk kumpi peuhpeuh pen langdo lo inah mai vil zaw ni cih tua tuni inah hih thu teng a kigen nuam hi a, Zogam le Zomite a lungdamhuai thu i gamah ong tung toto ding hi cih i lametna zong ahi hi. Inah tua le tua banah tu inah tuni pen World Cup man ni ding hi ta maw, World Cup a thei nuam ta ding inah gen beh to ni inah. Tuni pen World Cup final ni ding hi inah, US a omte a ding inah nitak lam nai 2, denteh nai 2 inah World Cup kipan lian ding hi. World Cup final ah kua le kua kituak hiam cih leh Spain le Argentina hi inah kuan zo ding cih pen hih pen a lunglut huai mahmah thu hi inah, Spain te zong pen amau i gam lam club te ah a champion laitak uh hi inah, Argentina te zong pen tu lian laitak inah World Cup ah 2022 a champion te hi inah, tu inah hih a champion uh a khatna pen a humhim a kembit zo lai ding vuan. Champion le champion tuni inah ong kisi ding hi ta i man inah ong nak muh nop mahmah ding hi. Inah a diakdiak inah online khempeuh i muh ding inah Spain pan inah nambat 19 maw, German pen Messi amah kha 6 khawng a phak a pen Messi tawh man kila kha inah Messi inah bangci dia kisilsak ahi zong a tuamtuam mede om inah man kizaih khawm kha inah tua tawh pen tu inah ama i naupang man kizaihpih khat tawh tu inah final kidem khawm kha lian ding. Final ah champion kituh lian ding hi ta inah tua thu zong a lamdang thu mahmah khat hi inah Messi genna zong hih pen thupi sa mahmah ing. Amah zong tu inah sapeng panin ah bawlung siam penpen khatin mu ing. Leitungah zong a mailam ding pen nasia mahmah ding hi. Leitungah bawlung siam mahmah minthang pen hong suakto ding ka lamen hi. Bawlung siam mahmah hi ci-in ah, Messi in zong na phat mahmah hi. In ah tua mah bangin ah tuni in ah hih World Cup final lian pen hong nak muh nop mahmah ding. Sapeng la hoih, Argentina zong hoih, kuan zo ding hiam cih pen kigen thei lo hi. In ah kei bang ka upmawhsakna bel Pasian in ah pen Messi pen bangci dia vang pia lai, a vang khat om deihsak lai in ah Argentina te in ah a zo ding lamen pian zaw ing. In ah a hiang a sapeng pen back maw, defense le midfield a lai pen hoih cih taka hoih uh in ah tua pen Argentina te a ding a hamsa mahmah kha ding hi. Ahi zongin ah Argentina panin ah deihtak Argentina te gen mah bangin teamwork nei mahmah un ah thadah velh lo in ah goal khat goal nih a va phial uh zong hihte pen kiloh thei lua hi. Bawlung a lut nading pen minute 1 minute 2 sung bek hi ci-in ah hanciam mahmah uh ahih man nunga a suih tawpna uh zong a zawhna uh pen minute 3 minute 4 sungah a zo zia hung hi in ah tua dan a lungkiat lohna na tampi a sep zawhna kilang in ah amau pen lungkia velh lo. Deihtaka a pan theih tawp vua pang, a siam tawp vua pang in ah a vek vua teamwork nei ngiat. Khat i lutsak ding bek cih zong ut tuan lo in ah a lut thei ding dinmunte nak leh amau pen kipaseng ziahziah thei cih dan khat. Team huai ciangin ah sapeng tawh nak muh nop mahmah ding. In ah amau i tuni pen final suih nading koi lai hiam cih leh a thei nuamte ding in ah New York, New Jersey maw stadium ah kisui ding. In ah nai 2 lian kipan ding hi. Tua ciangin ah half time kong kikhek i cih sungin ah zong a dang tawh kibang lo ding in ah hih half time pen minute 25, a thu a pen minute 15 bek ding hi. Ahi zongin ah minute 25 pan nai lang kikal tua hih champion kituhna lian ah pen half time pen tua zah kimong pha thei ding hi ci-in ah gen hi. Bang hang hiam cih leh tuni in ah amau pen half time tak ciangin ah a tuam zaw deuh a a paipih sawm uh pen bang om hiam cih leh tua World Cup tua opening ceremony tunga lasa nu maw, tua nu tawh tua ciang pasal nih tawh in amau teng in ah lasakna zong nei ding. Tua half time kong kikhek a khawl sungin ah lasakna nei ding in ah tua tawh phiaupih ding, lungnopna bawlpih ding cih dan khat hong han tua hong gelkhia uh ahih manin ah half time sung pen nidang dan a minute 15 hi lo ding in ah a tawm pen 25 nai lang zong hi thei inteh ci-in ah pawlkhat in gen in ah tua pen bang hang hiam cih leh tua i cih mah bangin ah mi khat in ah a lasak sung uh bang pen minute 7 minute 8 kim hong pha ding ahih ciangin ah tua mi thum bangin ah hi leh nai lang kim hong hun hong bei thei ding cih teng hong ngaihsut tak uh ciangin ah a tawm pen minute 25 pen half time sung kong kikhek sung kikhawl kha ding hi ci-in ah a genkhiat uh hi in ah tu-in ah tua pen denteh iateh half time minute bangzah khawl a le khawl dia le cih i theih nop khak leh minute 25 pan nai lang kikal hong pha hamtang kha ding hi cih tua zong a kigen beh hi hang in ah tua sungin zong TV te pan i et ciangin ah khak kul lo in ah tua lasate pen hong zak nop mahmah, muh nop mahmah ding. Mi minthang mahmahte i cia lasiam mahmahte leitunga mi minthang ngiatte maw, tuate i lasakna hi ding in ah hong nasia mahmah ding, muh a lasate mahmah zong ettak mahmah lel ding hi cih pen a kigen phapha ing ah. Tua ciangin ah a diakin tukum pen a tuam diaka Donald Trump in ah US kumpipa i gelna hi in ah nidang ah a om ngei lo maw, a om ngei lo hi in ah champion te pen zungbuh khat tek pia ding. Maw, suai zungbuh tul bangzah man hiam cih leh tua zungbuh pen dollar 8000 pan 10000 kikal man hi ci-in ah kigen a. Tua zungbuh champion a mi khempeuh, champion team teng khempeuh pen zungbuh khat tek pia ding cih gelna nei in ah a om ngei lo maw. In ah tua pen nidang a FIFA ten a neih ngei lo pen tu kum US hong tun pen champion te a ding a zong a hoih mahmah thu khat, a mat tei ah lian mahmah khat hong suak in ah zungbuh hoih mahmah pen pia ding cih Donald Trump i gelkhiat hi in ah tua pen tuni-in champion te in ah tua zungbuh zong hong ngah kha ding hi in ah tua banah, bang om lai hiam cih leh amau pen a gelna uh pen tu-in ah champion a ngahte lian pen a suh pia ding in ah nidang a zong tua dan a hih ngei lo uh pen US kumpi Donald Trump le FIFA makaipipa in pia ngiat ding cih zong hong gel uh in ah a khap pen maw cih dan khawng zong gelkhia uh in ah tua tung a diakin a tuam diakin a tuamtuam hong omsak diak uh in ah lungkimhuai le lungdamhuai phadiak hi. In ah denteh World Cup en khawm ngeingai zel ni in ah nunga ka post khiat ahi Argentina ten champion a ngah uh ahih leh pen sial teng 50 man tawh kilopsak thei kha ding hi cih pen thu om hi maw. In ah nasia mahmah hi, hih Argentina te pen champion dingin zong kei bang a tunga pen ka deihsak lo lo hi in ah ka deihsakpi bel kei pa kei deih penpen France hi in ah France te pen champion hong lut zawh loh tak ciangin ah Argentina pen a lo thei lo in ah amau i bawlung suih dante ka et tak ciangin ah pakta in ah a hanciamnate uh pen thupi sa ka ciah Argentina pen tu-in ah ken tha pia hi ngiat maw. Argentina te tha pia hi ngiat in ah sapeng zong siam sa mahmah in ah hiang a sapeng pen siam ka sak mahmah hang in ah Argentina tu-in ah ken tha pia zaw maw cih dan khat suak in ah denteh nai ni ah kimu ngeingai ni in ah kuan zo hiam ei pan na lamtek tha pia in ah awng ziahziah ni leh cih tua. Tuni in ah hih teng a kigen to hi hang in ah a dihka in ah tuni i kigen pen Zomi, Zogam Zomite a ding in ah a lungdamhuai thu kiza toto thei lai ding hi. A lungdamhuai thu om hi. Lungdamhuai mahmah hi. I gam i lei khantohna lam manawh hi hang. I huih nundan hong kilaih toto ta hi. Cih hi in ah tua mah bang in ah mailam ah i gam le i lei i minam sungah khantohna le ki-itna le i gam sung a nop semsem nading uh le hong uk kumpi peuhpeuh langdo lo in ah maibiak zaw ni cih tua i thulupi hi a, a nihna World Cup tawh kisai pen a thei nuamte a ding in ah a bek feedback khat tua a gen pak hi in ah tuni World Cup final ni a nunung World Cup bei ni hi in ah World Cup man ni hi in ah final ni hi in ah nai ni ah hong kisui lian deuh man ah deihtakin tua lai ah kimukhawm ni le maw. In lungdam hang ei le.